Get strong. Get strong. Šukar, pakjavalen dikhutne, šukar alen pana ki jekh emisija tari Roma EU Web TV kote. Me avdive isi ma adava čas te pozdravinav, znači, tumen, hem ujedno normalno me gosten da, kola so avdive ka ovel akate, kerela pe lafi taro jekh amaro romano, ajde te vakerava agjaar, gelavitno, ili pa poznato, o Nečko. Znači, kratko vreme, ake o Nečko već dikhava le mande ko backstage, znači, khuvgja, sa i super. Uspingjem nekako ko posledno momenti te khuvel o Nečko. Me izvinava ma, znači, so kasninaja hari, taro opravdime razlogija, sine tehnička problemija hari e Nečkoja, ali ko seko slučaj, super, znači, uspingjem nekako te khuva. Ajde, amen te koncentririna amen ki amari programa. Avdive isi amen, znači, razlog hari baš te raspoložina amen, onaka komotno te okomotina amen hari, šukar i tano kola manuša kola so mangena te pijen pani, na alkohol, neka len peske alkohol ili pa pani, nema veze, meze hem te šaj te uživina avdive ki prekrasno emisija koja so phiravela anav Odova sium me, avdisutno gosti tano već sar so tumen primetingjen, znači, ko reklame, sar so muklem o Nečko, o Nečko tano jekh vokali ki amari romani populacija, kova so, aj ka vakerava agjaar deka nezamenlivo tano. Znači, ole isi le adava stili i čim jekh pevači, jekh gelavitno, isi le nesavo nepromenlivo ili nezamenlivo stili, ake ov i tano baš, te vakerav, jekh unikat, barem ki muzičko scena. Me bi zamolinava sarinen tumen, znači, neka spodelinen akava live, kozom so šaj, ta bi te ova ko pobaro broj, hem te uživina e Nečkoja. Mislim, sigurno deka o Nečko naj te odbinel i ponekogaš nisi i muzičko želja da, znači, o muzičko želbe barem te ispuninel, taka da, ko seko slučaj, ka ovel amen, znači, baš šajipa i adava da te šuna. Pana jekh puti apelirinava dži ko sa ame gostija kola so dikhena amen, znači, i kola so podržinena amen, neka šerinen o live ko pobaro broj, ta bi te šaj, neli, te družina amen. Jekh pozdrav dži ko Roberti, zdravo Robert, dži ko kako Sali Usein, jekh baro pozdrav leske, hem ake me da te koristinav isto i šansa te čestitinav leske rođendan, kova so sine le pred nese dive, hem dži ko amaro Bacane, di Backa, jekh baro pozdrav isto dži ko Sali Amza, leske te leskere familijake, dži ko mo phral o Babe, jekh baro selami, hem dži ko o Sebo, papo Sebo, znači, jekh selami, isto dži ko Demo, jekh baro pozdrav, baro selami, hem sa okola da kola so i tane, znači, ki platforma YouTube, kola so pratinena amen, lenge da jekh baro pozdrav. Amen džaja podorik amare muzičko programaja, sar so vakergjem, avdive tano jekh neizbežlivo gosti, kova so na sminela te falinel ko akala ramke, kova kerela pe lafi taro muzičko scene, adaleske adžikeraja, znači, amare phrale e Nečko, ta bi te šaj te avel. Pre te khul o Nečko, pana jekh puti samo vakerava tumenge, znači, širinen o live kozom so šaj, ta bi te ova pana ko pobaro broj, hem te družina amen maksimalno. Tumen ka ovel tumen isto adava šajipa i preku YouTube platforma, znači, te dikhena amen, hem te pratinena amen, i taka da nane te ovel, znači, tumenge nisavi emisija nane te zabistrinen ili pa te bi zapazini, znači, te muken. Akana dosta me kergjum lafi, isi amen adava šajipa, znači, te vikina pana jekh puti me cenime, uvažimo gosti, adava tano o Nečko Marvin. Jekh baro pozdrav dži leste, šukar aljan mange, Nečko. Šukar aljan tumen, mo phral. O mikrofoni, Nečko, na šunaja. Aha. A, dobro, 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 akana šukar. Nešto lako, panda popaše hari, ake, ja. Dobro, u redu. Isi amen vreme, nane problemi. Ake, ja. Nadinava deka sian šukar i ne akana hari štres ko krajo, džanava deka sine dosta, ali šukar e Devleske sa fino, nadinava. Elhamdulillah, Allaheske, ma te vakera dobre. Znači, prvo i baro pozdrav dži tumende, dži tute mo phral, dži ke ti but šukar, prekrasno, intelektualno, jekh sovršeno emisija so kerea sar erati so dikhljam, jekh but šukar buti. Ne, elhamdulillah. Allaheske te vakera. So phravea ki akava problemi, ki akava momenti so akava korona mundarela amen hari, ama phravea amare jakha baš akale but šuže emisijencar, but šuže prekrasno bukencar so šaj amen te sikljova but pobut, hem pobut, hem hari jekh korako makar po angle te dža. Pozdravinava tut, ti ekipa, hem pozdravinava sa amare dikhutnen, amare šunavalen, amare phralen so momentalno ka len po vreme amencar, te družina amen zaedno akala šukar momentija, akala šukar minutija, so te ovel amenge šukar. Apsolutno. Keda u pitanje, Nečko, keda u prašanje, znači, keda u pitanje jekh vokali sar tute, me sumninava, na sumninava uopšte ko odova deka o manuša but rado nakhena o vreme, znači, tuja, keda u pitanje tano pravo gosti. A sar kote tu so inan, odote uvek i tano jekh pozitivna energija i taka da sekoj avdive trebola leske da hari pozitivno energija, te iranava ko adala tačke kola so tu već navedingjan len akate, Nečko, deka momentalno nalazina amen ki jekh asavki phari perioda i keda isi amen asavke šuže teme, pa i razonoda da hari, ake me računinava akava jekh vrsta sar luksuz, da keda avela amenge nekoj koj so i tano giljavutno, neli, pendžardo sar giljavutno, pa ponekogaš hari lafi, hari muzika, hari giljajba, uvek nekako adava i tano jekh, mukela jekh šukar utisak ko akala phare vremija. Barem ja, ma te bistra amaro romanipa, neli? Mislinava sa u redu vaši o religiozno pravco, so isi amen sarinen, elhamdulillah, Allaheske so poviše uključingja amen ko islamijeti, but šukar akava krajno decenija. Ama ma te bistra amare romane romane tradicije da, so isi amen, na primer, amaro romanipa, so našti bistraja le, so odolea barilam, odolea niknongjam, odolea živingjam, mora te vakerav, akana siem sarine akari okori, ama sar sa o nacije so na mukle pe tradicije, agjaar amen da ma te dozvolina amare tradicije, neli? Ajde. Slažina. Nečko, najverovatno tu već akate napomeningjan ko samo početak, keda kerea lafi, kerea najverovatno taro eratutno dersi lafi, pa ajde, pošto siem adate, kratko ka koristinav i adava da te pučav tu sar svigičitalo tut ko dersi. Ja, ka vakerav ko kratka crte, čak pišingjum avdive so čitingjum taro amaro hodža Imeri, o Allah inšallah neka nagradinel le. Amin. Šukar. Amin. But seriozno, but ispravno, kobor so amen da nešto halovaja tar odova duhovno sveto, halovaja ma, kobor so šaj halovaja, ama ov vakergja le dotično, točno. Znači, koj ov, hem soj i motivacija. Znači, te halova amen ote soj. Ako manuš nerno hem mato, nane isto. Ov i tano jekh manuš, ama isi le duj osobine, koga pijela hem koga na pijela. Znači, but ednostavno te razmislina. Neli? Isi manuš kova pijela but hari nezgodno ko tabijati, ama koj sar vikinela pe akana adava tabijati, koga taro isto manuš ikljola. Ake adava i tano. Pa vakerena, isi asavke da, neli, lafija, kova vakerena, abe, nerno super i tano, te beše lea merakoski. Ama čim pijela. Ama čim pijela, našle. Dunagjali pe boja. To, to, da. Agjaar. Mislim, to. Me nadinava deka o internetro ka služinela amen, Nečko, slabo i tano internet nešto, isi tu nesave prekidija. Da. Khelutno internet, pa dobro, džanea, dik, kolku pari, kolku muzika, mo phral. Ja, kolku pari, muzika. Odova i tano. Dobro, dobro. Inšallah ka uspejna, znači, te kera i emisija bizo bare prekidija. Taka da, ko seko slučaj, nadinava, ne? Ake adava da, znači, dengjem jekh akcenti baši adava eratutni emisija, koja so me da normalno primingjum avdive but pozitivna informacije taro adava so erati, znači, o hodža da ikergja. Pohvale, nek oven saste sarine adala so podržinena amen, lenge keraja akala emisije, taka da, znači, amen sarine amaro trudo maksimalno daja, amaro privatno životo ko niso način ake minimirinaja le ili ograničinaja le, da bi te šaj amare romane populacijake hari te da adava so šaj, neli, kozom so šaj, kozom ko amare mogućnostija. Me zahvalno sijum so akava isto taro amare dikhutne i tano primimo, znači, ko pozitivno, hem svatimo i tano, hem respektirimo, adava dela motivacija, pale kerena amen keda e motivacija, znači, te kere i podorik ti buti. Ja. But i šukar, nane bilačhe, stvarno, preterano šukar, sar so astargjan o starti dži erati so dikhlum, isto baro pozitiv, mora te vakera, baši tuke baro pozitiv, baši te emisijenge, šaj nekaskere o jakha phragelen akala emisija amen so dikhaja tutar, znači, baro uspeh, mora te vakera, baro uspeh. Sar, na primer, ake erati, me na očekujngjum lično, na očekujngjum asavke dotična odgovora, bašo odoja buti, mada akana nekaske poznato e odova, ma te vakera akana, ja, dali halilam ili na halilam, nekaske isto poznato e so, ama čutinela peske, na mangela te kerel but lafi odolestar, ama erati iklilo jekh stvarno dotično odgovor so kobor šaj halovaja le šukar, kobor našti, pa amaro hodža pišingja but šukar, avdive dikhava kaj pišingja, znači, objasningja ko kratka crte sar amen otprilika te dikha odoja osoba, sar prenamena kerela o anav leskoro, halovaja ma ko šukar hem ko bilačhe, ništa više, ov i tano jekh osoba, nane duj. Apsolutno. Ake me pana jekh puti, znači, avdive mora sine, iako me sijum sine erati prisutno, iako sar so džanea, amen ki džamija siem lea, e hodžaja, mora te vakerav deka irati i man ine ma adava problemi te šaj te pratinav le šukar. Aba, so kergjum, akana ko YouTube khudum mande, i panda jekh puti dikhlum i koja i emisija, hem dela ma skroz vaver jekh svaćanje. Znači, počinjum hari javer te svatina. E akana sa so više puti dikhe o video, sa više počinea vavera bukja te razotkrine taro adala informacije. I adaleske da apelirinava sarinenge, amare dikhutnenge, slobodno neka khuven dži ko YouTube, znači neka dikhen kole programatar keraja lafi, ka mukha o link, i khuven ko adala programe, em dikhen, znači, eratutni programa taro hodža, jekhvar duj puti dikhen adaja emisija, i ka dikhen, ka uspostavinena adava so me da isto uspostavingjum, znači, sa so više dikhea, uvek otkrinea nesave neve informacije. Pojasno ola, tačno. Pojasno, apsolutno. Tačno. Avdive so pišingja ke pi strana, mislinava ko Facebook, so pišingja dotično, sar dovolno i talo odova te čitinol pe jekh puti ili duj puti, mislinava kaj but i dovolno objasnimo, hem but ednostavno objasnimo, so šaj haljovela le svako manuš. Mislinava. Apsolutno, apsolutno. Šukar, doboka sine, znači, ake tari eratutni emisija, amen te dža amare redovna emisijaja, avdive, znači, neslučajno sian tu akate povikujmo, pošto zaslužno tano to than akate, barem so man interesinela ma, znači, ake me mora te vakerav deka amen džanaja amen privatno da, siem henamika, ama na samo adava akana baš kaj tano nešto so siem amen henamika, nego me smatrinava stvarno deka sekoj jekh manuš soj tano obdarimo, ili te vakerav anda nesavo pridanost ki romani populacija, mukla jekh trago, ko bilo savo način, zaslužno i tano jekh tikno respekt leske te sikavol pe ko isto avrijal da, znači, te šaj te ovel prezenca, ko najšuže svetlija te sikave pe, me smatrinava deka adava tano jekh tikni zasluga ili jekh asavko morali, mora te ovel amen doboka morali te šaj te sikava amaro zahvalnost hem amaro počit asavke manušeske. Sar misline tu? Te sasto, te sasto, o počit dži akana, mislinava, sar ne džanav mi karijera ki muzičko strana, 35 berš. Odoleja terno počmingjum ake dži avdive phurilum laja. Me sum but zadovolno, but zadovolno sum taro amaro romano narodo, taro avera da narodo, but sum zadovolno. Ama mora te vakerav istina, čhinagjum i muzika, sebepi sar geljum ki umra, irangjum već vakergjum, te hajreske dovoljno. Dosta. Da, ne, da. Kerava nešto kefeske, soske o muzičari našti čhinavel sa jekhe putestar. Ma te hovavel nikas, našti čhinavel, ne. Ipak nešto ka pišinel, ka kerel, ka prezentirnel e narodonge, makar po jekh gili, ne, te mukel, sar akana so iklili ake i nevi gili so muklem la ko eter. Pišingjum la i aj vakera ka snimina la, šuži gili, šuži motivacija, halvajma, da bi te o manuša ke amare berša te razmislinen, aha, odobor li si kakava životo gelo? Dokha li si? Odobor li si? Da, da, da. Ja, znači, hej, terni pe, kaj gelan odobor si? Da, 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 ja. Da. I ke asavko nešto, soske pretežno, asavke gila pišinaja, na primer, so nešto, bešibaske te beše te šune, akana svaka čast akale terne generacijake, super, nane amen ništo so te vakera, i ipak o životo ačhola e ternenge, neli? Ama, apsolutno. O poštovanje ki muzika, so tičinela pe ko muzičko pravco, ako nane tu prvo počit hem poštovanje ki muzika, na džanava kobor te vredini, tu na vredinea ništo. Znači, akava tano but, prvo trebela te počitine, akava, akana mro jekh skromno, stvarno mislenje, ja, mada na sine akana niso eksperti, ali ako šaj agjaar me te, okej, ko niso način me te, sar me razmislinava, ako šaj, te vakerav le, tano, ko akala phare momentija, dik, ko akala phare momentija, Nečko, ko akala periode koga stvarno amenge pharo, e manušenge, ake te vakerav amenge Romenge, Znači, jekh perioda kote so našavaja amare paše manušen taro nasvalipa, svake epidemija, pa ograničenje, pa na smine te ikljove, pa unuko na smine te dikhe, pa čhavenca našti te ove, neli, sa akala ograničenje, jekh zasluga i tani mange akava, na mangava nikas te uvredinav, me mislinava deka ko beršenca o muzičari, ili te vakerav, o pevači, ako beršenca ko nesavo način adale publikatar živingja, akana trebalo te uzvratinel leske. Sar? Ko adava so ka bešel ko live, ka gilavel nesi gili, znači, e manušen ka, hari ka kovlarel lengere o kalbija. Ta bi te šaj te uzvratinel lenge jekh tikno delo adalestar, ako na poviše. Barem agjaar tano mo dikhibe. Ja, o poopšteno dikhibe asavko i tano but šukar, sebepi man celo životo ine ma kontakt, mislinava, but avere manušenca da, muzičarenca, pobare muzičara so kelađa angleder lende te kere lafi, neli? Ipak koga kerela jekh lafi, trebela te respektirinel le bilo savo muzičari neko. Em dikhea lende kaj uspejnena sarine. Na primer, te ava ki Turska, milionska cifre pejačija ko sa o načina. Sarinenge isi than, sarinenge isi maro, hem sarine počitujnena pe maškar peste. Apsolutno. Nikoj nikaske na smenela jekh lafi te vakerel nešto, ili angla leste, ili nekas preku nekaste. Na smenela, soske odova nae muzičko kulturno. Nae, na perela ke nisi muzičko kultura asavko nešto. Bilo sa. Isi amende da, na primer, muzičarja so, ajde, ma te zamerinen mange, me amala, me phralja, allgemein kerava lafi, znači, podednakvo sarinenge ka vakerav. Isi amende da, na primer, nesavo, aha, sredna klasa, visoka klasa, na džanava sar, ama amen sijam dužno sarinen te poštujina len. Dužno se muzičareskoro sarinenge počit te kerel. Znači, jekh zdravo, jekh živo, jekh počit, pophurenge, sar amen so, na primer, e pophure muzičarenge uvek, uvek, uvek resaja amen sine lencar, ka ušta lenge, počit ka da len, na primer, sa, ko jekh način ikeraja sine amaro poštovanje prema lende but šukar, da bi akana ov, dali ov phurilo hem akana našti phudel, i ov koga bašalela sine šaj amen lengere šunibastar, pa ulem nisave hem nisave muzičari. Nekoj nešto, i akana, apsolutno. Oje, akana alam ki asavko stepeni te vakera ola, na ave ola, nane. Stop, stop, stop. Koga već džanaja kaj e muzika nane la krajo. Soske omalovažinea nisave manuše so prethodno sine tuke televizija so tu leste dikhea sine. Soske? Agjaar. Nane tu potreba odolestar. Znači, o poštovanje trebela. Ali ema trebela te uvložinel pe odova poštovanje. Soske i muzika, počit te ol tu prema sa o muzičari. Nane tu li počit? Isi džane, ama reč, nekaske vakerea be, o but šukar bašalela ili gilavela, ama karakter nula. Neli, isi amen keraja asavke lafija. Isi, sarna, sarna, isi. Neli? Eke adava i tano, o karakter so nula, tano o nepočit. A te ola amen počit maškar amende, na bi vakeraja sine asavko nešto. Ama, pa, ka si 2021. Nečko, ako slažine, me bi iranav tu hari, me bi iranav tu hari ko adala tre prva te vakerav. Ajde, ka irana amen skroz od prvi. Znači, ko adala tre prva korakja, o Nečko, okolinge kola so na džanena le, kotar avela amenge o Nečko, koga i bijamo, kotar, kote, znači, barilo, ajde, adala prva nisave korakja. Pa, te vakerav tuke, me avava tari jekh čoroli familija, mora te vakerav, me sum bijamo ki Šutka, ko Skopje, ne? Isi ma 53 berš više, but geli. Nakhagjum, znači, džanea jekh lafi isi ma interesantno, ama odova lafi ka upotrebinav le negde, ama hajde, inšallah, ka adžikerav leskoro momenti te avel. Amen, okola manuša so nakhle o 50 berš, amen siem sar, prosto rečeno, jekh tepsija bureko taro štar četvrtija. I amen trin četvrtija bureko haljam, ačhilo amen panda jekh četvrt. Soske amaro romano prosek životo 60, 65, 70 ako reslen pe hari ka dobina prvo than. Soske prema amare muke, amare derti, amaro mučiba, dobrom amaro domet, amaro pištoli romano, 2 metro šaj phararela, poviše na džala. O federi amaro na kerela, haljovea. Odoleske o problemi so 53 berš phergjum amare narodoja. Me sijum jekh romano čhavo so jekh čorolo čhavo tari čoroli familija, so ačhiljum bizo dad taro me 7 berš, ofto, so mi daj mučingja pe amenge, bajrargja amen mukencar, školuingja amen mukencar. Allah inšallah ret neka del la, neka oprostinel lakere grevja. Ako isi la, jekh than ko dženeti neka del la, na fe dunjaja. Amin. Akana, odova tele, amari karijera počmingjem la, sar so džanena sarine, kheral tar me 13 berš počmingjum te gilavav, 14 berš, prvo počminava sine khorane te gilavav, ne? Soske amende khorane but, taj purani generacija taro muzičarja, kova kerava o Džudže, pa hajde o Muzo, pa okola i purani generacija, svaka čast. Znači, dikhindo len, jekh baro selami dži lende mandar, jekh baro respekt mandar, baro respekt isi ma prema lende. I me pratinava sine i khorani muzika i otar počmingjam te gilava. Prvo, te ačhova, Nečko, te ačhova ko akava. Znači, ma te sigera, isi amen vreme. Tu napomeningjan e Džudže, o Džudže bašala sine togaš ko, sar vičinela pe? Džimbiši. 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 Ali specifično ine togaš ki Šutka, znači, me da pamtinava, deka specifično sine sekoj jekh džimbišlija gilavela sine khorane muzika. Oja, oja, tačno. Ili? Znači, sarine koj bašalena sine džimbiši, gilavena sine khorane, bravo. Neli, ake mangljum samo adava te podsetina, em asavke manuša sar so akana, neli, so mukle isto purane džimbišlije, ili manuša kola so gilavena sine togaš khorani muzika, preferirinena sine khorani muzika, na samo so preferirinela pe sine khorani muzika, Nečko, nego me kom so setinava ma isto deka o phure da amare konzumirinena sine togaš but khorani muzika. Sar soj purane pevačija, Zeki Müren, Muazzez Ersoy, ajde pomožin ma tu, Allah, velikajna te vakerav, Hayri Şahin. Ali Ercan, haljovea ma, Muazzez Ersoy, pa na džanava so, panda, panda, but. Ne? Da, em, da. Amende da sijana amen jekh gramofoni, mo dad, me pamtinava, tikno, kanal ne tari turska ploče, pa ka muken. Ade lengiri generacija so odova vreme but šukar sine. Haljovea ma, znači, but, me vakerava le crnobeli vreme. But šukar. Da, da, ja, da, crnobeli vreme, but šukar vreme sine, haljovea ma. Otar započmingjam mange i muzika, pa hajde počmingjam hari te bašala amenge zaedno e čhavencar, pa o Šaipi akava e Ervineskoro dad rahmetlija, loki pogleske nekol, ov ine jekh čhavo so na sine leske zamena, hem don danas, na primer, ov isto džimbiši bašavela sine, ama leskoro bašaliba džimbiši, sar avdive nisave but vrvna bare muzičarja so bašalena džimbiši, ov bašavela sine pred 35 berš. Sar sine o anav leskoro, me na džanav? O Šaipi. Šaip, okej, Šaip Ahmet. Okej. Oja Ervineskoro dad. Dobro. Ov ine jekh muzičari so na sine leske. Znači, aha, koga ka šune o Šaipi bašavela džimbiši, znači, ma čhiv te ote. Znači, but baro. Sar akana familija Ahmetovski, neli? Sar o Sebo, o Visi, pa hajde o Robi, pa o čhave leskere, pa khere, o unuko. Ola i tane sa i muzičarja so isi len jekh vrvno than, haljovea ma, jekh merteba, mora te vakera, te ovel amenge pojasno, jekh merteba so, aha, uči. Znači, lendar, ake o Šaipi, o kako leskoro Kemali tari Italija, znači, ola ine stvarno muzičarja, so lende šaj zjapine sine saatencar, te na sine tu. Znači, but bare muzičarja. Ola, pamtine adava vreme, mangea te vakere, ko adava vreme, neli, bine sine, mislinava, ko bine bašalena sine o muzičarja, da, ili? Da, ko bine, da, ko bine, tačno. Avdive uopšte e generacija ni na džanena da sostar keraja lafi. Dobro. Akana o bi ne postojinena sine dži nisavo berš, na džanava. I posle počmingja i nevi, ja. Neve bukja te iklon ake, hajde sale, pa hajde ko sale ka keren pe, pa i granke ka kerel pe ko nisavo than pošukar. I agjaar. Iklile, zahvaljujući, mora te vakerav, te naša ponakari, zahvaljujući e pomoderno muzikake, o čhave kerge peske šukar orkestara, bašalena but šukar, svaka čast, znači, amende nane orkestar so na bašalela šukar. Nane potreba te birinav akava orkestar, okova orkestar ili okova orkestar. Na, znači, akava da bašalela, okola da bašalela, sa bašalena. Svaka čast, so gele, samo me bi preporučinava, jer poštovanje to, znači, o poštovanje ki muzika, but bitno. But bitno than lela o poštovanje. Soske i muzika, sar jekh manuš so kerela ko komunalec buti, ako nane le lopata e metla, ov našti ko komunalec te kerel. Instrumenti džabe, ako nemaš instrument, ne ide. Nečko, irana amen ko adala, sar so vakergjem, ka ačhova ko adava prvo tre korake, već akate navedingjan, znači, ajde te vakerav tre, ko adava vreme te favoriti, ako niso način, sine adala manuša kola so bašena džumbuši, pa gilja, adala purane gilja te vakerav, gilavena sine, i adava animiringja tu, kola so tu počingjan, neli, te počine tre glasna da, te vakerav, mogućnostija te probine len, pa dikhljan to vokali deka asavko nešto šaj te kerav, pa neli. E, akana, ave ko adala berša, sar so već navedingjan tu, ko adala terne nisave 15, 16 berš, počinea te osetine nisi promena tute, počinea te ovel panda poviše te vakerav o interesi adari deka mangea tu ko pevačko staze te dža, odnosno sar muzičari. Kola sine tre adala prva korakja kote so vakergjan, primer, okej, uklopisala nisave grupaja togaš, ili me džanava ko folklor khelea sine, te irana amen ko adala, o Vaiti togaš, o kako Vaiti mislinava sine, neli, ili? Rahmetlija. Agjaar, o Bezati, o Vaiti, o Emini, pa sarine, o Avdo, pa o Irfani, akava mo phral so pišinela sine celo vreme, e pozdrav dži ko Irfani, pa lengiri grupa, ajde o Zeko, pa o Ahmeti, pa o Izerdžani rahmetlija, o Ahmeti rahmetlija, o Severdžani, pa ajde amari grupa, akana kala amen, me khelava sine ote o Benjo, Ramko, amencar. Tačno, Ramko da sine keda pas. Tačno. Amen zajedno barilem. Ja, e Ramko amen zajedno barilem, halovea, ma mislinava. Me mislinava karijera da tumare počinge, ili počinge zajedno. Zajedno, neli? Sine mislinava. Tačno. Nečko, o Irfani, pišingja li tuke, ov i tano inače poznato tekstopisco, me da na džanljum, šungjum deka ov, adava tano kova so pišinela ine tumenge šuže gilja. Dali nekad pišingja tuke gilja? Oja, oja, pišingja. Aj, koja gilja pišingja tuke, dali? Te vakerav tuke, našti pamtinava akana but purane o gilja, čak akana sigende taro jekh radio, so pozdravinge, preska dikhlum Radio Šutka, em Radio Pojava tari Belgija, Pojava, Pojava. Radio Šutka tari. Pa denge ma sa me albumija so sine ma tari 90 i, so znam te, tari 92., treta godina so sine ma, so o albumija, so sniminaja sine amen ko Bertini, amaro studio sine jedino, so odova čhavo, ke odova vreme sine jekh studio but profesionalno, so sa leste sniminaja sine albumija. I ola denge ma baš, kedingjum nisave gilja, otar te kerav jekh kover taro 20, 25 minutija, o purane gilja te kerav len ko novitet. I dogovorisalem, inšallah, ka kerav odova noviteti. Oja, ka kerav odova noviteti, već ko kompjuteri kedingjum mange odova but šukar. Oja, but šukar gilja so je. Dobro. Tu počingjan, znači, ko kulturno-umetničko društvo, a da te počingjan, dali uključisala nisave grupaja togaš ili sar sine? Oja, togaš ko kulturno-umetničko društvo Pralipe bašala sine o Iso, o Alija rahmetlija violinaja, o Sebo gitaraja bašala sine, amaro Sebastian Ametovski, ne? O bašala sine. Pa lencar uključingjum ma, but vreme bašalgjem. I Isoja, togaš sine o Iso sar amende jekh but popularno čhavo sine, neli, kova bašalela sine ov jekh orkestar but baro, o Kerimi Kheral, e Faik Abdi paleskere, e phenjakoro o čhavo Kerimi palea, ko orkestar, but berša bašalgjem, pa hajde astargjem amen amare čhavencar, haljovena, so Samanta te bašala, pa hajde počmingja o stranstvo te muka amen akari, pa hajde Fakrudini, neli, o Fakrudini, ki Samanta sine o Fakrudini, o Mitko, o Bakija, o Sebo, o Sebo. O Bakija, o Sebo, ake ja. Em o Kadrija da sine. Ake ja. O Kadrija. Me pamtinava, dobro. Znači, Samanta sine jekh orkestar, stvarno šukar, hem Južni ekspres, ma te vakera, akana ola sine jekh duj orkestara, ki Šutka togaš odova vreme so stvarno našti vakerea sine nikaske akava pošukar ili akava pošukar. Znači, bašalena sine o čhave stvarno šukar. Našti vakera kaj na bašalena sine. Ko odova vreme, mora te vakera, jedino odova čhavo Fakrudini so ikalgja jekh nevo stili ki Šutka em don danas so bašala pe ko klavijaturistija, haljovea ma, klizačeja nešto, pa nešto odola bukja. Se angleder bašala pe sine elektronka, ka mukja da elektronka i ka bašala pe ko da Casio, završinela pe buti. Ama na, koga ov lela te bašarel nešto, kergja jekh noviteti, svaka čast. Znači, dikhea, sa adala muzičarja poranešna so osvojingje i muzičko strana te barakeren la so pošukar hem pošukar. Našti vakerea lenge, ke avdisutno vreme ola na vredin, na, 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 falš. Falš. Avdisutno maro, tu muzičar so haja le, so ingarea te čhavenge, zahvaljujući odole muzičarenge. So ange i nevi muzičko, koja te bašalil pe, e, reforma, te vakerav kerge ki, ko muzičko spektrum, soske me džanava akana, te podsetinav tu samo, Nečko, porano, pre te avena ke i Samanta, Južni ekspres, amende ki Šutka, normalno, Južni vetar, ajde ka vakerav agjaar, Južni vetar angja adaja strana, i o čhave posle adava počingen pana pošukar ko romano stili te anen, znači. Inače, pre te adava šunela pe sine klasično feta, gašinejat, neli, pa, agjaar, mislim, ki tradicionalno muzičko koja amende ko bijava šungela sine akadova feta, o gašinejat, pa hajde o šemo, pa na džanava so, kova počmingja kala čhave, a ki muzika sar pejačija, hari ki povrno koja šungela sine Nezir Eminovski, Haljovea ma, Muharem Serbezovski, sar te vakera akana, Muharem Serbezovski, don danas i tano jekh učiskala so respekt baro. O Enveri, Allah rahmet eylesin, Enver, Rasimov, e Ahmeteskoro dad, Rasimov. Oja, oja. Isi panda dosta. Panda e krom sine, ama na perela. Oja, oja. Ama dikh akana, soske me potencirinava ko akala anava te vakera le. Soske. Te na ačhon bispomnime, Nečko. Adaleske akana spomninaja akala anava, soske vredna i tane te oven spomnime ko javnost. Pa dikh akana, amen nane amen so vredno, na primer, te kera lafi avere bukjatar sar Roma. Na primer, te kera lafi taro amaro prethodnost, taro amaro Vergangenheit, te vakera. Prošlost, ne? Taro amaro prošlost, akana kerea nešto tari muzika lafi taro amaro prošlost, mora te vakera te imenuina nisave anaven, ne? Na primer, dikh so vakerela o amaro phral, o Mameri. Mameri, o gitarist. Znači, gitarist. Jekh but baro muzičari, but, ja, but, but baro muzičari. So apsolutno jekhe, znači, duje žicencar ka završinel tuke celo bijavi, nane tu nisavo problem. Da. Em vrvno ka završinel tuke. Znači, sa akava manuša. Akava anav rodingjum, Enver Hamid. O Enver Hamid so kerela sine ko Continental, ja. Ov ine jekh baro vrvno pejači so but baro sine. Mora te vakera, tova realno, but baro sine. Znači, asavke anava, asavke manušen. Seda taro Sarajevo, ma te bistrine, Nečko. Sulejman Ramadan Ramče, ja. Sulejman Ramadan Ramče. zaslužna i tane, neli, me mislinava deka tu duboka respekti si tu, akale manušenge te oven napomenime ko emisija. O Sulejman Ramadan Ramči tano mo šukar dosti sine, koga avela sine khere, amen sem sine dosta zaedno, soske sar jekh vrsta familija vodinaja amen sine, i koga avela sine uvek zaedno ka dža, pa džaja sine leste da amen, pa koga alo ki Germanija, kate amen sem sine, ov ine ko Oberhausen, tu da but šukar džanea, neli? Sine ko Oberhausen, i amen sinem sine non stop zaedno. O Sulejman Ramadan Ramči jekh muzičari, avela taro Sarajevo, neli? Mislim, avela amendar, ama živinela sine ko Sarajevo, so stvarno, i muzika ko Sarajevo, da, kerela sine but šukar, preterano šukar, znači, o tekstija da leskiri, muzika da leskiri, sine amen jekh nastav koja vikingja amen odori ko Sarajevo, dikham kobor bari populacija isi le, znači, oduševingja amen. Dobro, na džanava me, Nečko, na džanava me, akate pišinena o Eno, jekh pozdrav dži ko Eno, dži ki leski familija, vakerela o Bedžo Erdžanesko da. Me iskreno na pamtinava adale Rome ki Šutka te ovel popularno. E, akana, ka vakerav ke. Amen džanaja sarinen, neli? Amen narekuingjam nisave pejačen, so isi len jekh than, na samo ko Roma, neli? Nego, da, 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 znači, da, da. Van amari romani populacija da so isi len. A, odole navedingjam len amen. Ama ako navedinaja le, ako navedinaja e Erdžaneskere dade, e Bedžo. E Bedžo, ov i tano jekh kopija te vakera, sar me kobor but berša so pendžarava le, džanaja amen but šukar e Bedžoja, so ov kerela sine kopija e Nejateskiri rahmetlija, o kako Nejati, ali hem stvarno, stvarno but šukar, hem isi le leskere starogradska purane romane gila, so nigde, nigde našti arakhea len, nego samo leste. Tačno. Znači, ov odoleske, ma te zamerina amen nešto ko keriba lafi, me narekuingjum samo kola pejačija so isi len populacija van amare romane populacijatar, haljovea, znači, isi len ko gadže da, ko Bosancija da, ko Srbincija da. Dobro, ako ne već da šukar i tano te navedina, i Esma ine, i Usnija Redžepova, Esma, neli, ola sa i tane amare. Esma Redžepova, našti vakera lake, oj tani jekh kralsko pejačka, so ačhili legenda amende, so apsolutno nane te postojinel lake zamena, ne? Allah inšallah dženneti neka del la, neka oprostinel lake, lake greška koj isi la, ali ama rahmeti neka del la o Devel, znači, mukhlja amenge jekh pozadina ko posledno vreme, ko posledna berša, jekh but šuže gila, but šuže repertoara kergja, so odolencar šaj živinel pe, živinel pe, hem nakhavel pe but berša, but generacije. Apsolutno. Ake amen spomnindem već nisave anava. Ako bistergjem, ma te zamerinen, znači, so tekot na vremeto, dži kote amen i emisija džala, dokolku nekaske nešto pelo ki godište te postinel amen, da bi te šaj te posetina len, soske akaja, akava video zapis, Nečko, arhivirinela pe ko YouTube, znači, šaj te dikhen generacije hem generacije. Pa adaleske me potencirinava ko adava te spomninen po anava. Te irana amen ko amaro adava so prethodno, neli, keraja sine lafi, kola tre prva početna korakja, tu e Samantaja počingjan te bašale, koja sine tri prvo, te vakerav, gili, dali sine ko demo ili sine već profesionalno snimimi ko studio, hem adala tre prva, te vakerav, album kergjan ili kergjan sine single? Na, kergjam po jekh single, togaš album na sine, na počmingjam ko studio te snimina, ali ama koga počmingjam e studijski te snimina, već aver klasa sine odova. Ali ama, koga ka beša agjaar, ka snimina amen, ka zajmina amen ko slobodno vreme, ama sa amare gila so keraja len sine, sa sine demo, nane kaj te snimina len. I koga iklila sine i ploča, odova sine but skupo amenge, kaj šaj, na ine amen odobor bare finansija amen te uložina ki asavko nešto. Zahvaljujući akana, koga već počmingja o Ahmeti, Ahmet Rasimov, jekh poštovanje dži leste. Da. Ne? Ov počmingja te sniminel, hine le, sniminela sine prvo so synthesizer GV1000, ov sniminela sine sa e čhavenge, kerela sine albumija, pa ajde, lelja peske jekh Atari, jekh kompjuteri, ama kerela sine but šukar buti, preterano šukar hem don danas. Ine le šuže spreme ko odova vreme, da. Znači, ko odova vreme i tehnika leskiri sine but vrvno. Da, tačno. Mada akana šaj te vakera Atari, Atari, savo kompjuteri, neli? Ama togaš Atari koga sine nekas, aha, Atari talo but bari buti, šaj ote te programirinel pe, te kerel pe sa. Znači, dikhea, mora ipak poštovanje te da asavke manušenge so pokreningje, zahvaljujući lenge, so lele te sniminen, haljovea ma, i amen da leljam te snimina hem te ova poopširna, poopširna e narodonge hem but pošukar. Akana? Dali setinea tut, Nečko, koja sine ti prvo gili? Mi prvo gili, vakerav tuke, lejum te giljava prvo Korane, soske mo najomiljeno pejači so počmingjum me muzikaja te bavina ma, koga šungjum taro Ibrahim Tatlises, ne? Adava manuš sine mange taro me 13, 14 berš, mo idoli, panda, mo idoli talo, em dži merava ka ačhol mo idoli. Haljovea ma? Akaleske lojalno. Oja, našti opišinav kobor, koga dikhava le manuše, na primer, Ibo Šou akana dikhava, ke asavko stepen, ke savo stepen alo nezgodno dikhava, našti opišinava adava. Panda giljavola, ja, ko stepen. Panda giljavola, nane odova, ama panda giljavola, ama te pučan man sar i mange, mange talo but pharo. Znači, me leskere vizija, ov so počmingja, me so počmingjum le te šunav le, dži avdive, znači, leskere muzičko gilencar, leskere merakostar te vakerav, znači, i muzičko karijera savladingjum la odobor vreme, odobor berš, hem kergjum mange korko jekh stili mlod. Znači, koj ka šunela, aha, kava i talo Nečko. Apsolutno. Na lelum nikastar kopija, uvek vakerge sarine, a, kava i talo Nečko. Oja. I agjaar gradingjam amenge sarine po jekh stili, kobor šaj, i odolea te terina, te nakhava dži ki akala berša, sa so nakhagjem. Ja. Dali setinea tu, koja sine i prvo gili, ako i tane ko Korano stili, nane veze? Dali džanea? Ja. I prvo gili koja leljam te snimina, sniminaja sine Ölürsem kabrime gelme istemem. Au, phari gili. O, e tali hari jekh but phari gili, na džanava. Hem okoja, me kobor so pamtinava, ako pamtinela nekoj o filmi taro Ibrahim Tatlises so avionea perela tele, ne? I odeja gili, i odeja prvo kaseta leskiri samo so iklili odeja, sar te vakerav, amenge, mange naručeno sine, na džanava čak, našti zamislinav sine asavko nešto. Ja. Nečko, džanava na ka zamarinav tu, ama jekh tikno stiho, taro Ölürsem kabrime, ne moraš ko adava oktavi, ako tuke but učo, but kova. Znači, onaka baš merakoske, sar te phene me te tu bešaja, akana pija amenge po jekh šužo soko. Ako šaj. Soko, ake ja. Soko, soko. Ništo. Ili jekh borovnica te vakera. O, jekh borovnica kad. Oja. Samo, samo ma to. Žalosno so na nemam ni slatkarnica. Ja. Oja. Ajde, bujrum te šuna. Ako šaj. Okej. Ako nešto grešingjum, ma te zamerinen mange, manuš ko beša. Tuke našti zamerinaja. Ja. Tuke našti zamerinaja. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim inim inleme. Ha, inim inim inleme istemem. istemem, istemem Allah, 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 istemem. Halali te ovel tuke, Nesko. Eba kratko delo. Keda u pitanje, stvarno, ka mora te vakerav, keda u pitanje nekoj koj džanela, džanea, ponekogaš ko nesave pevačija, na mangava te, me respektirinava sa e pevačen, ama džanea ko nesave pevačija, ko vakera leske gila, abe džanea so, akana mo glaso, mo krlo, nane ma ni šukar, na džanea so. A nekoj koj so džanela, dikh, kefeske, ca, gotovo, završinde i buti, znači. E, akaleske si ma jekh tikno lafi te vakerav. Bujrum, bujrum. Mora te vakerav le, nane nešto vozvišeno, ama mora te vakerav le. Amen siem purane muzičara, neli? Ama te haljova amen, šaj ko berša siem purane. Ama elhamdulillah, Allaheske amaro glaso so ikerela amen em panda šaj gilava. Pa akava. Znači, kerela amen o glaso. Znači, rakjate te vazden ma ko jekh, duj, samo te phrava me akja, hajde odova, hajde ka kera. Nane nisavo problemi mange. Soske me agjaar arakhlum me krlea so don dana šaj gilava, sar so gilava ine pred 20 berš em 30 berš. Nane mange problemi. Džanena sar. Pa adava dikhlem akana ko nevo spoti da. Ko nevo spoti da isto na primetinela pe bari razlika. Stvarno, taro adava prethodno em akana sar so gilave, znači, i razlika ko glaso ka dikhe, i razlika ko glaso ka dikhe samo o vozrast. Znači, ka šune pred 15, 20 berš hari potte, o samo kova, haljovem soske terno. Znači, prema o vozrast, akana si tu 50, 52 berš, 53 berš, i normalno to glaso aver šaj, ama o kvaliteti e glasoskoro mora te ol isto. Nečko, ako dikhava mande, ja, ja. Te irana amen ko adava vreme, ko Tri šešira. Dali gilado Nečko ko Tri šešira? Oja, but. Čak avrijal ki bavča. Koga sine togaš adava vreme, ko korzo phirela pe, amen ki bavča, o Ismeti, pa ajde o Sebo, pa bašalena sine orkestar, haljovea ma sa amare čhave, i koga ka beša akana othe, te kera jekh program, opral Merakoska. Da. Bašalea, pa togaš sine, oja, Subotica sine. Odova vreme Subotica, pa ka aven o čhave tari Subotica, jekh najlonencar pare ka aven sine. Pa hajde ka beša sine othe. Znači, odova životo sine stvarno but šukar, hem but poštovano životo. Sine amen baro poštovanje maškar amende, hem, pazin, don danas isi amen, amen so amendar i pophuri generacija. Uvek koga dikhaja amen baro poštovanje isi amen. Naročito me prema lende isi ma but baro poštovanje, soske ola i tale pophure, bez razlika dali muzičari ili nane muzičari, ama poštovanje mora te ikerel pe. Bizo odova nane tu, na sijan tu. Tačno, tačno. Znači, dali postojalo sine ko odova vreme, dali setinea tu e Romeske so vikinena sine Bulent, ov da gilavela sine korane? O Hamdija, Allah rahmet eylesin, lokhi phuv leskiri nek ol, ov nakhle i dunjaja, ov gilavela sine striktno taro Bulenti, ne? Taro Devrani, taro Bulenti, dosta vreme gilagjem othe zaedno, ko Ibro sijam sine, ko Ibro, Allah rahmet eylesin, udol, dženeti neka del le, ov ine amenge jekh sar phueder, sar jekh roditeli, vodingja amen but šukar, arakhlja amen but šukar, dikhlja amen but šukar, beršencar da othe isto kergjam buti, ko Ibro ki kafana, znači, but o purane muzičarja, te sara taro Enveri, taro Kemajli, taro Rančo bubnjaristi, te sara, sarine, znači, hajde ma te vakera panda poviše. Znači, ko Ibro, ko kako Ibro, hale maro sarine. Mora te vakera visi. Me džanava deka ko adava vreme o Nedžo da gilavela sine taro Bulenti. Amaro. O Nedžo, mo amal, mo phral, gilavela sine na but taro Bulenti, ama ov gilavela sine taro Džengisi, poviše soske leskoro stili, mora te vakera. Avdisutno šunibe e Nedžo, leskoro stili talo but šukar. Ako mangea te beše, hem te oduševine tu, te šune, amen, angleder, koga džaja sine, umorinaja amen sine taro bijava. Znači, ka ave khere ka umorine tu. Ama koga ka avel o Nedžo amencar te ovel, amen bešaja sine, vooduševeno šunaja le sine, soske amenge giljavola. Znači, muzičare trebela te zadovoljina le nešto so aver stili. Ama adava isi ko Nežo. Ama striktno gilavela sine togaš khorane, me kom so džanava. Striktno gilavela sine khorane o Nežo. Retko te šuneve grčko stili, kova. A posle adava počingja ova grčka stilja te gilavel em, Aki, ja. Tačno li? Gilavela sine khorane, tačno, ja. Khorane gilavela. Oja, but šukar gilavela sine, don danas ake sar, baš akana i posledno gili so kergja Nova godina, ke stvarno šukar. Našti vakera najšukar. Dobro, ake okova so ka vakerel odoleske? Na, na, pa džanena, me dži akana na šungjum nikas nešto te vakerel protiv o purane pevače generalno, ali dobro, tumen adava pošukar džanena, šukar tano te pomnina isto e Senjore da amaro, Senjori isto, o Tašmani, o Senjori. Isi amen ine togaš jekh pandž, šov, efta džene so stvarno gilavena sine, so kerena sine i muzika, sar muzičko karijera so kerena sine taro pejačija ko razno stila. Znači, o Roki, alo, o Roki sine togaš, o Tašmani sine, ake o kova, o Senjuri gilavela sine, znači, o Senjuri don danas, znači, o čhavo don danas isi le leskoro baro kapaciteti so šaj duj dive, duj rakja te gilavel, te na ovel le nisavo problem. Znači, o čhavo gilavela teško dobor, pravilno, pe dijafragmaja so apsolutno nane le problemi. Duj dive, duj rakja ka gilavel. Džane so primetingjum, sa tumen akala purane pevače, ko niso način, ako šaj te vakerav len purane, ko smislo purane, demek ko berša, šaj te vakerav hari, sreda berša, ačhilen verna ko tumare stilja. Na promeningje tumaro stili. Akana stvarno da, dali Senjuri, dali Nedžo, dali o Nečko, dali, bez razlika kaste la, sa ačhile nekako ko pro stili. O Ahmeti, o Ramko, o čhave tane sa ko po stili. Ola nekako uvek ko adava stili ačhile. Pa dikh te vakerav tuke. But šuži buti akaja, but šukar te vakerel pe Ajani, mora te vakerela. Okova so gradingja peske po stili, hem so ačhilo odole stilea, mora te ovel le anav. Mora anav te ovel le. Našti te na ovel le anav koga isi le po eigene stil. Po samostalno stili. Ov širingja le, ov stvoringja le, ov namestingja le sar leske pasujnela, hem te vakere akava i talo. Oja. O manuša akceptirinde adava stili i nezgodno i tano ako promenil. Na mangava te navedinava akana nesave pevačengere kola so meninde pumare stilja. Oja. Džana, agjaar, agjaar, i nekako našti stabilizirinen pe, našti nekako te lel le da sar pevači, mangea ke, iskreno, me našti asavke pevačen te vakera pevačija, kola so non stop promenena o stilja. Haj, e vremea phirena, na, dikh, jekh pevači tano pevači, jekh Ahmeti, ako bešela, ov ka gilavel tuke adava so tu džanea taro Ahmeti. Ramko ka gilavel tuke adava so tu džanea, jekh Nečko, akana te bešel, ov ka gilavel tuke adava, sar so džanea. Jasno, adava i tano o vgradiba po stili so šaj kerela peske jekh pejači po stili, hem adalea te ačhol, ma te promeninel, ako promeningja, znači ov našalgja, našlja tar po kolosek e stileskoro, lela aver, so tek na vreme, na primer, šunela nešto aver, akana ov lela odova stili, akava plo bistergja le. Na, tu le kotar mangea, amen siem pretežno, Toni, pozdrav mo phral dži tute. Pozdrav ti, Toni, da. Ja. O problemi, ako amen laja nešto nekastar, amen pretežno sijam kopičajera, mora te vakerava akana, bizo uvreda. Kopičajera, ke but retko i ka laja nesave gilja, korkori amendar te razmislina muzika e teksteske, hem te aranžirina celo muzika dži ko krajo, amenge sar, hem vremenski na dozvolinela amenge, a hem nane amen adaleske, na zasiklilem ki asavko nešto, mora te vakerav. Sarine kopija sijam. Ama bare ako le odoja kopija, ma gilav la sar ov so gilavela. Automatski sijan ov, na sijan tu. Ov sijan. Dali razuminena? Odoleske o čhave pretežno sa lena asavke bukja so, aha, imitirinena otar i ola pes našavena pe. Odova nane šukar. Već koga hutavea nisavi gili, agjaar te vakera, lea la, kopirinea la. Barem kopirinel upra tute sar. Pa dikh akana, amaro Marče, ajde ka la primer sar e Mareme. Amaro Maremi, jekh klasično primer. Ja. Tu džane deka o Maremi, normalno, deka uvek ov lela, ne, konzumirinela, neli, taro khorano, kerela le srpsko, ali uvek dodajnela sine nešto pro. Znači, ko post ili gilavela sine, na imitirinela sine Adnan Šenses, na imitirinela Ibraime, na imitirinela na džanava kas, nego i neko post ili. Em adava kergja le. Pa, adava i normalno, adava i to jekh inteligencija jekhe manušeske. Ako me vgradingjum les, ov vgradingja po than akana sar, na primer, da, ov, selam Juksen, mo pral džetute. Ako ov vgradingja peske nisavo kova, nisavi muzičko karijera ke post ili. Da. So isi ma man, so isi ma man akana me, na primer, te lav les tar leskoro stili, na primer, zašto su ti kose pobele druž, neden saçlarım beyazlarmış arkadaş, ov kergja la, ama o problemi tano, kergja nešto fenomenalno. Da, da, da. Do deneska mukla asavko jekh trago ki, neli, dok mukla jekh trago, na, na iklilo tar pi linija, tar po kolosek na iklilo, kastar bilo nek kale, naj veza, ama ačhov tuke tu sar so sian, mora te prifatinen tu agjaar sar so sian. Našti aver. Apsolutno. Apsolutno. Alo, ja, ja. Nesko, irana amen ko adava, ko interes e vremeskoro, adaleske hari ka gurina posigate, ka irana amen ko adava, znači, koja sine i prvo, ajde te vakerav, kaseta li, CD li ko adava vreme? Dali pamtine? Mislinea kaseta, uopšte? Da, da, uopšte te vakerav, 7, 8 gilja, već celo kompletno, neli? Te vakerav, album. Ako pučea mandar, halovea ma, isi akate dosta gilja so, na primer, ikalgjam prvo 95. godina, kate isi ma album, halovea ma so, ja. 95-ta, okej? Da, 95-ta so iklilo. E, perela mange panda jekh anav, izvini, mora te spomninav le, ma te bistrav le, o Šadani amaro. Aj. Bravo. Dik, bravo, akale. Ja. Ja, isi amen, samo neka kerena amenge afi okole so na vola amenge ki godi momentalno te spomninav. Mange but, but drago mange te spomninav sa amare purane čhaven muzičaren so stvarno hine len jekh than sarinen. Znači, jekh baro poštovanje dži lende, jekh baro pozdrav dži lende, sar o Šadani da isto, o Šadani jekh izvrsno pejači so repertuarno, o čhavo i tano but pherdo, so ka kerel tuke kefi kotar mangea. Da. Znači, kotar ka mange. Ja. Hem ov dikhea kotar niknonela, znači, o početok leskoro tar niknongja i ov našti te na ol šukar. I sa panda isi nisave so na avena amenge ki godi, halovea ma, ama hajr. Izvini, sine gjum to hari, ama te na bistrav, so ka izuminav le, a ka ol mange krivo posle so na spomningjem le. Adaleske, te. Dobro, 95-ta, te iranav tu, ko 95-ta godina, snimingjan, znači. 95-ta godina, koga snimingjem odoja Naleti dživdipa. Ne, celo album sniminea le ko Bertini, znači ko Bertini počinja but albumija. Znači, odova čhavo tano jekh prekrasno ideologi, ko šero so agjaar ine le moć, agjaar sine le kapaciteti so šaj programirinel sine sa e pejačenge, hem te na vakerel uf, čhindiljum. Dobro, familijarno, znači, ola muzičarja, kana te irana hari, svaka čast, svaka čast leske. Servezovske ola. Ja, i leste so snimingjam jekh album taro. Toga sniminena pe sine ofto gilja ki kaseta, na sniminena pe sine poviše. Štar akatar, štar okotar, dovoljno. Ma te, čak te čhikjam 10 buti, evo, buti, na, ma čhiv 10. Ofto gilja. I agjaar sa kerea sine po ofto gilja, pa hajde, 96-ta počmingjam pale. Soske togaš ikalaja sine amen ko berš jekh puti. Znači, mukaja sine jekh album, te nakhel jekh berš. Znači, o narodo te šunel peske odova album akana kobor so šaj, nekaske i prvo gili ka sviđinel pe, nekaske i trito, pandžto, dujto, šovto, eftato, oftoto. I agjaar te džal nesavo izvesno vreme, pa ke odova vreme koga sniminaja sine, pa hajde avena sine amare praznikija, keraja sine novogodišnja programe, pa hajde Vasilica, pa Univerzalna sala, Univerzalna sala sine amenge jekh but prekrasno vreme, koga avela sine Vasilicakro dive, so amen, sine amen ekstra nastap othe, ki Univerzalna sala, so stvarno me rakoske te dža, te beše tuke, te šune tuke, sar jekh koncerti. Čhave isto sine ko odova vreme dosta o čhave, Ajgara bend, a ki amaro Beti o Muhi, o Muhi sine, znači, isto tumencar ko odova, te vakerav, perioda. O Muhi, Muhamed Ali, tačno. Ake ma te bistra isto e koleda, sar sine akava giljansko, uf, pomožin. O giljansko pevači so ine gitaraja be, ake bistrimo o anav, o Fadili. Da, o Fadili mangea te vakera. Ja. Znači, adaja perioda sine, ili? Makedone, more, Makedone, neli? Makedone, adaja gili ine jekh, amende berša vladingja, mora te vakera istina, neli? Odole gilaja počminela sine o bijav, odole gilaja maškaral ka kerel jekh baro zevko, pa ko kraj odole gilaja da ka završinel sine. Stvarno, interesno. Ama dik, interesno, da, but, preterano sine interesno, akana o berša gele normalno, ovi akate ko vremen, Ake pišinena kate o Kenani da. Dobro, o Kenani me kom so džanava jekh kaseta ikalda togaš, ili duj, Kenan Asan. A, o Kenani ikalgja duj kasete, oja, duj. Ama akana trebingja te ikalel isi le celo album, na džanava so kergja, šungjam o album, akana sigende završimo talo, šungjam o album, but šukar, but prekrasno, but šukar gilavdo, but, but šukar. Znači, leskoro stili sar so šunaja ko prva duj albumija so završingje, hem akana so isi le o album so trebela te iklol, amen šungjam le, pa mala, kova završingja le, but panda pošukar o stili leskoro. Znači, agjaar kapacitetno gilavgja, but šukar. Dali ka slažine tu mancar ako vakerava deka le da isi le posebno stili kova so, ako šunea le, džanea, akava tano Kenan. Našti da e baberto. Ja. Ama, džanea, o Muhi, ja. Pa adava da, adava so mangava te vakerav, znači, o purane muzičarja ine len sarine pumaro stili so gradinge peske. Haljovea ma? Gradinge peske po stili ke jekh način, hem ikerge pe ke odova, dži avdive, sar ake vakerea o Kenan Asan. But šukar. Akana pe mora te vakerav, Nečko, bizo, Nečko, mange akal delujnela deka avdive sa slično gilaven o čhave, o pevačija. Ozbiljno vakerava, ke sa isto melos nekako, nane adava nešto specijalno, sa kopirinena nekas. Mange sar, mora te vakerav, ako laja akana, ako laja, bukvalno te la, jekh paralela te kera taro adava vreme, sar o Safeti, tari Kosovo, kotar, Phirava Daje, Mirve. Znači, dikh, adala tane sa Ibrahim, Safet Ibrahim. Ko pre adava. Znači, na kopirinena sine nikas. Akana šunava samo nešto, nekoj nekas kopirinela, ma nikako nane adava te vakerava akana, te pendžarava, akava tano, aha. Dikh, hajr inšallah, mora te vakerav kaj amari terni generacija so momentalno tari Šutka niknonena, o čhave so ko momenti tale popularna, ko nekoj saste, jekh pozdrav dži lende, a kar pendžarena, šukar džanena, šukari, but šukar, našti vakerava na, o čhave tale idealna. Soske, ola sine, ola i tale, akana lenge ko vreme, ola kova počminge, i tehnika hari poviše barili, poviše, pobari tehnika lele te ovel, hem o čhave pomuzikalna lele te oven, hem o studie ko svako dujto kher ki Šutka isi studie, so šaj te završine tuke koga so sar mangea, nane tu nisavo problemi. Haljovea ma, i sniminena peske svako dive, svako dujto dive po jekh gili, po duj mukena, i agjaar ale ke jekh vrvo so ale ke asavki populacija so e ternenge talo but šukar. Našti vakerav na, but i talo šukar. Ama, Na džanava sar te izrazinav o lafi po normalno te ol, ma te ol odobor udarno. Ama nikas. Na kerela, na, dikha, akava me akana mangava samo sar tu iskusno pevači, mangava tutar te ikalav adava te šaj te motivirine akale generacija. So avela te vakere lenge više ko niso način, ej, arakh to stili, gilav to stili, hem ma kopirin nikas. Ako tu kopirinea nekas, onda sijan jekh taro but. Ako tu korkori sijan, onda inan tu unikatno. Togaš, dikha akana kozom pevači amen o Dehrani ake so mulo. Znači, dikha, kala pevači sa isi len specifično pumaro stili gilajbaskoro. Znači, bez razlika kas ka le akana kala so navedingjem le. Veruj, nikoj na ličinela nikase, nikoj na kopirinela nikas, sa gilavena pumaro stili. Avdive, ako laja ko primer, me šunava e Bernate ko pandž vrste vavera da pevačija, e Ervine šunava le ko 300 vavera pevačija, e Džemajle šunava le ko 500 vavera pevačija, e Merdžane šunava le ko 600 vaver pevačija. Ja. Nekako. Ama me vakergjum lenge, oja, tu si u pravo, koga kergjam odoja Roma International Talent, koga prijavinge pe odola 25, 27 džene, me odma vakergjum. Pazinen, ako mislingen te ikljoven asavke vrsta muzikaja, na primer, sar o Džemajli so gilavela, isi amen asavko so našti peravena le nikoj. O Erdžan. Znači, so našti peravena le nikoj. Ma pokušinen asavko nešto, nane te dobinen, soske isi amen o Džemajli talo jekh vrvo muzičari so adale stileja ačhilo peske hem ka ačhol. I adava trebela te respektirina amen. Nisar na smenea te omalovažina. Ili palo Erdžani, isi le jekh stili, so asavko gradingja peske o čhavo, haljovea ma, i ma te imitirina. Roden tumenge nešto, tumen so isi tumen, amen rodaja nesavo pejači te iklol so noviteti nešto, te ikalol po stili nešto, noviteti tari gili nešto pestar, haljovea ma, da bi te ovel te gurina le te džal hari poangle. Ako tumen imitiringen nisave pejače, bilo kasta, kas lena len ko obzir, ili tumaro idoli koj, i bešen imitirinena le. Uvek ka oven tumen i kopija, nisar original naj te oven. Uvek ka oven dujto, a na prvo. Uvek ka oven kopija, uvek dujto ka oven, nisar prvo našti ovena. Odova akana našti me te vložinav beršen sar trudo ki jekh buti, a te ovav kopija nekas, te vozvišinav me trudoja. Akana da te irana amen ko adava. Ajde te dikhav so misline tu taro tekstija. Stvarno da, o tekstija avdive so šunava, hem o tekstija prethodno so ine, isi li jekh razmena prema tute? Ja, but šukar pučibe, haljovea ma. Džanea kaj me da pišinava asavko nešto, hem ko pišinava hem o Babuši, mo amal, mo phral taro Hamburg, o pejači, o Babuši, neli, te vakerav so tekstopiso talo. Jako, jekh tekstopiso talo so stvarno but pejačija garavena so lena lestar o tekstija, hem na vakerena makar te respektirinen adava so lena lestar. Vaker ma ladža, adava i talo e Babušeskoro, hem ačhol e Babušeskoro, soske na priznajnea. Dali razuminea? Ja. Ama dodeka lena pe sine adala da gila, bilo kastar ake, taro Babuši, aka taro kote, haljovea ma, dikhea, pišinena o Selveri, rahmetlija, bravo, o Selveri. Ma te vakera, avena amenge ki godi da, Nečko, but i tane, znači, asavke legende, manuša. Mustafa Šabanović, ake, jekh vrlo muzičari, o Selveri sine jekh kapacitetno pejači so šibinela sine, ma te vakera. Znači, leste našti arakhea sine nisave kiksija. E akana panda isi pejačija amende so stvarno purane pejačija, so stvarno ikerena pe po vrvo panda, ama adava so, sar trebela te vakera, dikhea, ola nakhle dujna, ama amenge ačhilo amen te vozvišina odoja situacija leskiri. Te vakera la, o čačipa te vakera, soske te garava le. Ke adava vreme tu našti pašoja sine paša les. Soske ov but šukar gilavela sine. Soske na priznajnea. Me odova vakerava, ki muzika, ako nane respekti, hem o prednost te de nekaske, onda nane muzika više ote. Ote više pofalba ikljola. Me sijum, tu na sijan. Na, falš. Sarine siem, već počmingjam ki muzika, siem sarine, ama ko skala akana, nekoj akate, nekoj kote, nekoj kote, ake jari. Ama ko seko slučaj, me respektirav, pa neputi ko adala purane pevačija, već akate poveḱeto puti navedindem, u stvari, spomengem da, jekh i tano fakti. Hem me mislinava deka sarine ka slažinen pe, ako i tane iskrena, deka sekoj jekh pevači kova so spomningem le, sa gelagje ko pumaro stili. Ine len pumare stilija. Na kopirinela ni nikoj Nečko. O Nečko na kopirinela e Ramko. O Nečko na kopirinela, ni pa o Ahmeti ili o Ramko kopirinela e Nečko. Ni pa o Zvonko kopirinela e Mustafa Šabanoviće, ni o Šaban na kopirinela, ne znam, znači, nema kopija. Ma te bistra, dikh, ake alo mange godi Džansever, jekh but vrvno pejačka, so oj geli hari panda podur, znači, uspingja peske but pošukar, o Del neka pomožinel la panda poviše, dikh, o Del ka del tut ti streka, ti nafaka, ama mora te vložine tu da. Ako na sian vredno odoleske, pale džave. E pa, aktivno i pasivno, ako injan pasivno, ništo. Ake, jare. Odova i tali buti so i Džansever da isto ugradingja po stili, hem kergja po stili šukar so apsolutno dži akana panda amende ko te vakera len 40-50.000 Roma so siem ki Šutka, panda asavki čhaj kapacitetno na iklili, zahvaljujući e Džefrinake, so Džefrina amari čhaj, me amaleskeri čhaj lično, haljovea ma, oj šukar sikagja pe, haljovea ma, soske mora te vakera, miletestar olaj tale sarine. Miletestar olaj gilavena sarine, me džanava len taro tikvarila, lencar barinum. Odoleske pendžarava len but šukar i svaka čast lenge. Ama o problemi panda. Izvini, našti pišine, e dikhutnenge akana pišinena o Gardijani, o javera danica, ama našti sarinengere anava. Bravo. Znači, akala i tane manuša so počinge ko adava vreme. Tumen trebela korkori te dikhen akava so vakeraja le me te o Nečko, dali tano tačno. Znači, sa akala pevače, birin kas mangea, dali Gardijani, dali Selveri, dali bez razlika koj, ili Ali Bajram, sa gilage ko po stili. Nikoj na imitiringja nekas vavere. Vavere romane pe. Mora te vakerav tumenge, znači, o Gardijani da ke po vreme jekh vrvno than kergja peske so ikerela pe panda ke odova. O Ali Bajram, ma te bistra, jekh vreme o Ali Bajram, mora te vakerav istina, me džanava but pošukar, šaj nekoj na džanela, ki Bugarija sine o Ali Bajram sar jekh, sar Michael Jackson. Znači, o garesela sine, a džukerena le sine odola limuzine bare, pa phiravena le sine, pa upral, na džanava so, o čhavo sine jekh vrvno muzičari ki Bugarija. Akana save stilea, odole stilea ki odova zamani. Znači, adava mora te respektirina amen. Našti te vakere odova na sine vredno, pa valjda odola na sine nisave avera vrsta narodo, mileti pa so na haljona sine. Dali haljovea? Znači, ke po vreme sarinen hine len po jekh than, ke jekh šužo than, hem so trebela amen te respektirina asavko nešto, na smenja te ignoririna. Pale akana mora te vakerav jekh tikni zamerka man isi ma. Ne moraš tu akava te potvrdine le. So trebona mi akana pleskavice, na džanava so, kola tekstija nisave. Aha. Nečko, ne bila, to ten nane, sar so džana, pa i amen da ko Roma da na pasuinela više. Pleskavice, familija isi ma, me barvalo, me king, me, na džanava so, agjaar tane, ama. Dobro, ne moraš. No comments. Ne. Tekstija ko posledno vreme stvarno hari huina ki jekh provokacija so rumingje hari o familijarno odnos da. Ikalge le so garavdo sine o familijarno odnos hari sine hari akava okova, haljovea ma, ama asavke tekstija akana so ikalge o familijarno odnos ajani, avrijal, te sikavel pe. Me sijum tu na sijan. Znači, zamislin akana, nekaskiri bori khelela, kova so tu na mangea da le, bračeten, džaj vakereske pleskavice, pleskavice anglales. Ili pleskavica ulan, ili pleskavica i tane. E, pa dikh akana, znači, na granice. So džana, mange tano akava but primitivno, mora te vakerav. Izvini, ma te zamerinen mange o pevačija, kola so izuzetno ceninava lengoro o kvaliteti, ali na ceninava o tekstija lengere, o tekstija i tane uvek provokativna, me najšužo, me najbarvalo, me na džanava koj čhigja adava simptomi lenge, ama najverovatno bi trebalo nakalestar te porazmislinen dali šukar tane asavke tekstija. Znači, porano teksti ka gilalo pe ljubavno, ka gilalo pe dajatar, dadestar, svakodnevno životo so potrefinela amen, so potamari andre. Ama na poviše te rumina amen maškar amende. Dikh te vakerav tuke, sa adala tekstija, pišinela len o čhavo Ferdija, jekh pozdrav dži leste, ov i tano amaro čhavo. Ama ma mislinen kaj o Ferdija na džanela te pišinel avera da tekstija. Znači, o čhavo i tano but šukar tekstopisco, so šaj pišinela avera da tekstija. Ama, šaj pale o pejačija rodena lestar asavko nešto, ki asavki melodija ili ka izrazinen nisavi, ko momenti ka bešen ko studio, ka komponirinen nešto nisavi melodija, hajde ka čhiva asavko teksti nešto, pa hajde, aha, uspingja lenge ko jekh bijav, hajde ponovo aver i agjaar, širinge pe asavke tekstija, so o čhavo šaj na mangla te pišinel. Dobro, akava, sar so vakergjum, na mangava kritika te dav nekaske, nikaske, stvarno, ali trebela te porazmislinen so narodo više, so džanav, mange akava posebno na svignela, pa ke jekh pišinela kate jekh, amaro dikhutno, neko sasto pe familija, akava sigurno tu si novinari, šaj dea kritike, me na mangava te dav kritike, ali te dav kritike ko pozitivno, ta bi te šaj hari o klikera te keren više buti, ali isi le pravo. Ama o nevo stili više pare isi. Dikh akana. Akava pravela nešto javer dimenzija. Kova so apsolutno me složinava me i akalea da, dikh, Nečko, so vakergja akana akava pravo. Aha. Haljove li, mangava te sikava ma koj inum, so inum, i mange parinela ako nekoj o pevači vazdela ma. Akava mora te vakerav e Džemailesko stilo. Džemaili oduvek, ama ov, ikergja peske uvek akava stili. Znači, o Džemali sine adava ko bijava, gilavela, ov pare, man me barvalo, man isi ma phralja, man isi ma pare, man isi ma, okej, ama ov, o manuš ikerela peske adava stili, znači, beršenca. E, akana šaj ola da khude ko akava stili soske osetinge deka isi poviše pare. Ama ko pokulturno hari, neli? Isi la duj strofe, isi la refreni, pa ajde gazeli, pa povtorinela pe o refreni, hem završinela pe. Ili pale, ako dikha, repinela pe hari poviše, pa ajde te na pa next strofa ka gila. Okej. Šukari. Dobro. Ama kaj muzika akana? Neli? Ki celosno buti akava, kaj muzika? Kaj tali? Nane tali, znači, čim počminea asavko nešto, e muzika čhivela ki strana. Znači, odeja više nane muzika. Džane so i žalosno akalestar, ajde, žalosno i tano so asavke muzike ili asavke gilja deka na trajnena but. Palo jekh berš, palo duj berš, na šunea ništa. Jekh gili taro Nečko, jekh gili taro Ahmeti, jekh gili taro Selveri. Don deneska, maksumi, kova so nane ine bijamo togaš, koga mulo o Selveri, primer, ov džanela e Selvereskiri gili. Živinela akaja gili dugoročno. Akava i tano i razlika, mislinava, Nečko. Ili? Ako jekh gili nae la nešto poetično, smisla antre, haljovea ma, da bi te vakerel jekh situacija sar dikhaja akana, poviše amaro narodo dikhaja, akala khorane serije, sa o khorane serije, ako dikhaja len, sa i tale nešto so kerena da lafi, poetično kerena lafi ola. Haljovea ma, akava nane but ednostavno, samo vakergja leske ka vakere tu akava, oj ka vakerel okova, na. Sa ki poezija nešto, ko proze kerena lafi. I amen asavko nešto ako razmislinea te kera jekh teksti, odova teksti nikad nane te merel. Ama, save narodonge akana. Te khuva kate da, te dikha koj šaj haljovela asavko nešto. Soske me vakergjum, ama te phararela, na džala po duro kuršum. Dali haljovea ma? Odoleske, amenge asavke tekstija šaj sigjaraja em te haljova len odma. Te muka jekh bijav, duj bijava, ka šuna okote ista gilja, okote ista gilja. Ko trito bijav isto gilja, ko štarto bijav sa ista gilja. So ka dikhe, znači, sa isto. E odoleske, nane krivo muzičara, me na astarava e čhaven krivo, apsolutno. So rodena, ola serviringe akana. E akana samo meni rodena o narodo, ola ka servirinen lenge. Dali razumingjan man? Našti vakerela na, akaja ma rode, akaja našti ili okaja šaj. Ama, ama. Znači, amen hem o manuša kriva so ake mangaja hari te vazda amen ko niso način, vaver lafi na arakhava akana, znači, mangaja hari te ko niso način, neli, te vazda amen, te bajrara amen, amen korkori. Dobro, u redu, ka muka adava agjaar, neka ovel adava agjaar sar soj, ali pale dava jekh kritika tikni, bizo zamerke, asavke gilja na živinena but. Znači, jekh gili so ine pre duj berš, pre trin berš, dik, duj berš, trin berš, na džanela la avdive nikoj više. A ako vakerava taro Ramko, Durci dava ili Čučo Vasa, akava ka gilaven akana katar 90%, iako i gili postojnela već 30 berš. Agjaar, tačno. Dikh akana razlika. Ama la isi la simbolika ki gili, ali ema, mora te ačhol, me vakergjum, ako nane nešto simbolično kerdo, ov nane te ovel pamtljivo. Apsolutno, akana kobor šaj akava, ali. Da, ali o pevača neka dikhen, mangena te gradinen nešto, samo adava brzo, pare, ili mangava te ovel ma anav, kova so ka postojnel sar akana Fadili li, Nečko li, sar so navedingjem e pevačen, znači, don deneske isi len anav, ime i prezime. Dikh akana, ma te vakera, ma te tovarina len odobor, ola i ke jekh vreme so asavko o životo da alo amende ki Šutka, ola ke adava vreme počminge lengiri populacija te živdinel but. I ola ke asavko vreme ikalena asavke bukja. Amende da te ol sine, na primer, asavko način e životoskoro, pa amen da nešto ka razmislina sine finansisko te ol ine pošukar. Akana, mora te vakera, dali asavko jekh teksti ka pišinel jekh muzo? Na, ko muzo nane asavko. Vremen da na sine, nane te ol da. Nema šansa. Soske leske godi hari pobut kerela buti. Bravo. Na, soske na, akava, na, akava manuš sar legendarno tekstopisco. Legendarno. Ja. Ja. Živa legenda. Soske? Togaš, dali pišingje tuke nešto, dali, koj pišinela sine tuke o teksti? Ajde, ka vakera adava, te irana amen pale ki tema. Pa te vakerav tuke, sa o početna tekstija, sa lava len sine taro muzo. Mora te vakera istina. Ali ema nešto pišinava sine me, ama ako me pišinava 20%, 80% muzo. Ne? Znači, mora te, na samo mange, nego amen šaj te vakera, džukerea sine redo ko muzo koj ka džal hem te lel tekstija. Mora te vakera istina. Ama o manuš sine, odole tekstencar živingjem, hem don danas adala gila gilavena pe. Sar, na primer, mora te vakera istina, e Ramkoskere gila soj, ali ema, linde taro muzo, ola don danas gilavena pe. Znači, 80% da, leskere gila o purane i tane e muzostar pišime. Ili? Da, da, sa e muzostar pišime. Adala hitija. Sa e muzostar. Sa, na primer, Šutko, ali ema, e muzostar pišime. Mora te vakera odova istina. Ali ema, ko kasete pišinela isto tekst, na primer, tekst edinica ili dvojka, trojka, četvorka, ali ema sa o muzo. Misli muzafer pišinela. Tačno, tačno. Apsolutno. Znači, ko adava vreme te kera nešto. Don deneska pišinela ov tekstija, mislinava. Te vakerav tuke, ake lani berš na gelum, me džava te posetinav le, te dikhav le, te kerav mange hari le lafi, nane mange potrebno te lav, mangava samo te bešav hem te kerav le lafi, muhabeti jekh sati duj, hem te lav ma te džav mange, te posetinav le. Faktički, ali ema, soske na smenaja te bistra asavke manuše, so adale manušestar amen maro halem. Leskere tekstoncar amen živingjem, parvargjem amare čhaven halali, ali ema, hem nakhagjem sa odobor berš ki muzika. E akana le, omalovažinle, hem ma dža te posetine le makar. Na, falš. Na, iker to respekt, bez razlika savo vreme siem. Iker to respekt. Šaj akana o phurilo, trebela le nesavo pomoš da pale. Haljum tu, haljum tu. Akana, akana tumen o muzičarja, tumen o muzičarja trebela te sikaven humanost akana, kova so tumenge dengja but, akava tano mro lično niso misliba, znači tumen trebela te sikaven te uzvratinen asavke manušeske hari adava kova so tumenge dengja celo vreme. Dikh, ole nane le but, a dengja but amenge. dengja odobor što beršencar odova ikergjam le. Ov ačhilo pale ko ništo. Znači, na mangava dajle te vakerav, trebela leske jekh muzičko pomoć, taro muzičarja samo vakerav, muzičko pomoć, okova so stvarno le sajdinela le, stvarno le poštujnela le, hem stvarno ako mislinela lestar nešto ačhilo le ko životo. Leske trebela te ikera ko susret. Nečko te irana amen ko adava amaro, soske pana hari ka phana da i emisija. Te irana amen ko adava kote so dali isi nisave, ili so šunela o Nečko, koja muzika akana preferirinea, sem o Koranija, već džanaja amen deka Korani uspešno. Ja, te vakerav tuke akana, džanena, mo izbor Korani muzika so šunava pretežno, poviše akana spreminava nesave ilahije te kerav Ramazaneske, mangava te kerav jekh duj ilahije šuže, agjaar te kerav lenge spotija, te šuna amenge Ramazaneske so ka nakhava amaro vreme Ramazane, hlevea ma. Ko odova poviše bešava, šunava nešto instrumentalke so bašalena akala Izraelcija, mora te vakerav. Soske Izraelcija tali jekh vrsta muzika so sarine čorena otar. Ne? Sarine lena taro Izrael. O Grčka, o novitetija šuže, šunava Stavros bašalena nešto taro Melasi Trola Nevo, taro o dosta avera pejačija so šunava džuvlja tari Grčka, so na šungjum len dži akana. Šukar šunibaske, ma pretežno Husnija mora te šuna. Znači, odova amenge ko rat bizo Husnija na ola amari buti. Ako mangea te phergjola amaro aku, muzičko aku, mora te muka e Husnija, haljovea ma? A ma te bistra, amende asavko jekh vrvno klarnetisti, ko čhave, ko ki terni generacija, o Damiri tari Francija, taro Paris, jekh klarnetisti so mislinava amende ko Roma but ka nakhen berša so asavko nešto nane te iklol. Jekh čhavo so angja po vrvo e muzikakoro, so sa o instrumentija profesionalno bašalela len. Sa. So ka delo bašalela. Ama o klarneti sar bašalela le, bašalela le agjaar e dušake so na šungjem ki romani populacija asavko nešto. Asavko nešto, sar jekh Rom muzičari te iklol vrvno, me samo jekh baro respekt dži ko Damiri. Baro respekt. Dali isi jekh neostvareno dueti e Nečko nekase? Taro amare pevačija romane. Ili pa gadžikane, ili korane. Pa dikh, koga već počmingja romane, ne amen kergjem jekh dueti e Bernatea, koga počmingja leskiri karijera šukar, alo mandi akate ki Germanija, alo, kergjam jekh spoti leja duj džene, jekh gili sar dad hem čhavo, ama fino, interesantno iklilo, stvarno pozitivno, o teksti pišingjum le me, ne, leja kergjam, to neostvareno, neostvareno, dikh, o pučibe tano Nečko, neostvareno nešto so bi mangen nekase. Mo merako, samo te šaj te predložinav tuke me nekase, koj bi me tumen duj dženen baš dikhava jekh šužo dueti to. Džane kase? Hajde, hajde. Amare babuše. Te beše babuše te kere dueti, ko stvarno šužo dueti. Soske isi tumen adala melos, adala o tekstija da jaka ko, znači, me ja da te dikhava tu. Jekh šužo dueti. Hajde, inšallah, ka kera le. Isi amen vreme. Akava e babuše te kere stvarno jekh šužo dueti. Ka kera le, be, mo phral, nane ništo pharo amenge, amen isi amen kontakt, sar tu, sar so džanea, neli? Isi amen dosta kontaktija amen, i šaj preku internet da te završina, ka dža isi amen jekh vrvno muzičari akate ko Düsseldorf, so osvojingje muzika ko sa o načinja, ko sa o stilja, o Ramizi, pendžarena le sarine, o Ramizi, komplet. Pozdrav. Tonea, ne? Da, jekh baro pozdrav dži ko Ramizi, hem dži ko Toni, so isi le leskoro studio, haljovea ma, hem dosta but pejačija, but pejačija avena ko Ramizi, sniminena, o čhavo tano odobor muzičko spremno so džanena sarine. Isi li šužo ekvipment, oprema, isi li šukar? Ja, mora te vakerav jekh vrvno muzičari tano za kratko vremeske, pe vremeske kobor soj ki muzika, resla jekh merteba te vakerav la so, aha, but retko muzičara šaj resen odova, ne? Okej. Taka da, te spomninav averen. Te ava ko krajo, Nečko, amen šungjem i nevi gili. Oja. Teksti tano gigantično, glaso gigantično, melodija tani muzika gigantično. Već iklilo kozom so džanav, soske me spodelindum adava, bičhalgjan mange, toj mange sasto. I odma spodelingjum le. Prvo pučiba i tano mro sar nakhla, a dujto pučiba odma ka phanav, koj pišingja o tekstija, ako tu pišingjan o tekstija, sar aljan dži ko akava? Ja. Te vakerav tuke, i gili prvo nakhla but šukar, samo so mukljam la, na gelo 5 minuti agjaar. Me na, te vakerav tuke, na čikjum, čikja o Ramizi, čikja taro Radio Pojava o Bilsani, čikja, ola čikja i gili, me na čikjum, soske ola mangle te završinen odova, neko en saste, lele odija obaveza, završinge i but, but, but sum me zadovolno. Taro pišibe so pišinge mange, pa ma te vakerav tuke, jekh dži akana na čitingjum, halvaja ma, osim jekhe, na džanava koj, neko sasto baši leskiri primedba, ama pozitivno primedba, nane nisi negativno, so pišingja but šužo teksti, but šukar gili avdi, samo trebingen o spoti prema o teksti te kerel pe sine nekako pošukar. Bravo. Dobro, u redu. Bravo, isi le pravo, da, isi le pravo. Ama amen odobor so sigjargjem, manglem Nova godinake te muka, ama na doreslem. Na reslem sebepi te snimina te kera, o spoti te završina, i ajde ka kera le akate ki brzina, ko trin štar načina, halvaja ma, i agjaar muklem. Odova tačno. A okola manuša sarine, neko en saste baši podrška, nane ma lafi. Znači, bašo teksti poviše. Da, ali so animiringja tu, koj ine o tekstopisco akana tu, koj so džanav, tu korkori pišingjan? Tekstopisco, me sijum korkori, me pišingjum mange o teksti, ja, o teksti ja pišinava momentalno. So animiringja tu te ove ko akava? A, ja. Te vakerav tuke, bešindor agjaar i računindor akana, ej, phuriljum, Nečko. Bravo, kaj gele me berša? So sigate ve, moterni pe kaj gelo akava, sar akana kaj uti, ali dikhava ma parne bala, kova, nešto sasvim aver. Ej, terni pe, vakerava, kaj gele ando dobor si, holjangjan li mange, našla mandar. I akana ki odija tema aljum mange, op, ej, terni pe kaj gelan. Bravo. I koga bešlum te pišinava akana. Ja. O srce diktirinela, o srce diktirinela, o vas pišinela. Aj, ke agjaar ka. Agjaar. Em uvek koga pišinava teksti, ja pišinava uvek rakjate, koga sarine sovena, me bešava mange korkori, mo laptop angla mande, mukava mange nesavi inspiracija te avel ma, haljovaja ma, hem bešava, ko alava te pišinav stvarno. Sar akana pišingjum jekh teksti so stvarno jekh šukar teksti tano, so ko avdisutno vreme sarine amare terne, amare phrala khere dikhena pe čhaven, ma beš akate mo čhavo, dikhea beš savi kriza akate. Naš, dža podur, ama ma iran tu akari, dža, završin ti buti, sredin, sar ka kere, ker, samo te sredini situacija. I ko asavko način bešljum i kergjum jekh teksti, ama stvarno but šukar. Inšallah ka šuna le premierno, mande obećinea. Obećinea premierno, mande kerela. Obavezno. Obavezno, phral. Ništa, nane nisavo problem. Me sijum sarinencar amal, phral, so nekoj sarine te oven saste so man podržinena ma, so ko asavke momentija vikinena ma te vložina asavki buti, akaja šukar buti so amenge stvarno ka ovel šukar. Amen pišinaja nesave gilja so te beša da te šuna amenge šukar, te oduševina amen. Nečko, Amen kergjem već lafi akatar tari akaja najnevi gili, o tekstija, normalno deka but džene akatar šungje, pa dali ka šaj panda jekh puti onaka te kera. Bujrum. A, mangea te gilavav la live i gili, ne? Okej, mo phral, sar našti. Sar našti. Bujrum. Ej, terni pe kaj gelan, odobor li si, mučindor na dikhlum to lezeti hič, dikhindor te kerav e čhavenge po, ake dži kaj reslum, dikh ma phurilum. Mancar sian sine, na maringjum tut, but buti kerindor, na osetingjum tut. Šaj holjangjan mange, surano tu gelan, ake dži kaj reslum, dikh ma phurilum, ake dži kaj reslum, hem nasvalo pelum. Te ove so bi vakeren sine o Korea, Ağzına sağlık. E, akana, Neško, šaj li me, ako šaj jekh horani šuži, specijalno me kakoske, jekh vujko isi ma tari Austrija, nek ovel amenge sasto, o anav lesko tano Sejdo Asanovski, ov korane kerela lafi, sine le jekh teško operacija, pa ako šaj nešto korane taro Ibraimi, onaka te srceske, ake nek ovel adava jekh hedije me vujkoske mandar specijalno, znači, dži ko Sejdo Asanovski. Te šaj te... Sar našti. Bujrum. Bujrum. Sar šaj. Sar našti. Evo, specijalan pozdrav vujko mi Sejdo Asanovski, mu posakuvam zdravje. Znači, Gospod da mu dade za nego, za familijata zdravje. Jedna ubava pesma turska od Nečko, znači, specijalno, eve, te sakam vujče. Pozdrav do tebe. Çaresiz derdimi sebebi belli, dermanı yardadır, arama doktor. Şifa bulmaz gönlüme senin elinde. Boşuna benimle uğraşma doktor. Şifa bulmaz gönlüme senin elinde. Boşuna benimle uğraşma doktor. Aç yarasıdır bu, ilaç kapatma. Verdiğim teselli beni avutma. Aç yarasıdır bu, ilaç kapatma. Verdiğim teselli beni avutma. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor, dokunma, dokunma benim gönül yarama, dokunma doktor, dokunma, dokunma benim gönül yarama, dokunma doktor. Ov sasto. Ov sasto. Ako akana na e žunda i snaga, me na džanava koj. Ake pozdrav, akava sine specijalno dži ko mo vujko Sejdo. Allah inšallah neka arakhel amen. Ja. Pozdrav. Sutra, Na mangljum te pučav le, so mangea, mangea sanat muzik, mangea pop muzik, mangea hidžaz muzik, so mangea, na mangljum te pučav, ama hajde vakerava. Da, super, super. Ake, ako šaj jekh verno, isi ma jekh verno gosti, akate kova so često pratinela ma em uvek nekako podržinela ma maksimalno, adava i tano amaro gledači o David JM, vakerela, ako šaj jekh tikno taro Anam Garib. Aha. Okej, šaj, ali sar našti. Ako šaj, na manga te zamarinav tu, ama ako šaj. Zamarinea ma to. Me sijum akate te vakera panda kaj isi amen kapaciteti, nane nisav problem. Šaj, sar našti. Alo, očigledno. Ja, bujrum. Ja. Geceler yarim oldu, anam, anam garibe. Ağlamak yarim oldu, anam, anam, anam garibe. Geceler yarim oldu, anam, anam garibem. Ağlamak yarim oldu, anam, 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 anam garibem. Bayram gelmiş neyime, anam, anam garibem. Doktor benim neyime, anam, anam, anam garibem. Doktor benim neyime, anam, anam, anam garibem. O Allah neka nagradinel tu, inšallah, o Allah radosno i tane okola manuša kola so avdive isi len daja, kola so ake sajgija kerena pumare dajenge, kola so ceninena pumare daja. O Allah, inšallah, rahatluko te del amare dajenge. Inšallah te ikerel len saste veste, te oven amenge uvek uzo amende. Dovoljno te bešen. Naj potrebno te keren ništo, akava i tano već barvalipa sekoleke manušesko. Dajakoro hako nikoj našti platinela le, akava jekh but šužo lafi so na džanava, kas isi le pilička ko vogi, mora te vakera. Našti bistrela pe daja, pa na džanava kobor berš te ovel le. Leskere berša na khelina uloga koga i tano o mangipe prema i daj. O berša na khelina. Me radosno inum so mi daj dživdi, ake mangavela, pana jekh puti pozdrav specijalno lake džala, Allah inšallah neka arakhela ma. Amin. Amin. Pa dikh akana jekh kratko ka vakerav jekh tikni buti, kova so čitingjum le akava, ko jekh but šužo hadiska nauke, ki godi tano mange, jekh terno mufesiri, kova so pišinela sine tefsiri, terno ov nakhlja i dunjaja, na uspengja, znači, but adaleske, da nepoznato čak o anava leskoro, na perela man ki godi, ali čitingjum lestar deka vakergja agjaar, agjaar vakergja, dži kote sium sine, dži kote mo dad, znači, o dad leskoro nakhela i dunjaja, pa od togaš počinela te rovel ov, zaten em na borsalilo da e dadeske. Sar mulo dad leskoro, non stop rovela sine, non stop rovela sine. I agjaar da počingje oleskere o manuša, odnosno amala, kola so leja, znači, non stop sine, počingje i palo niso vreme te vakeren leske, pa dobro, soj akava rojba, sar mangea te uništine li to životo, akava na džala, znači, taman, nakhla i dunjaja, sarine amen našadem amare daden, ili pašutne manušen, vakerela, onda vakerela tu trebela te prekinine više akaleja. Znači, živin to životo pale. Iako akava kratko samo objasninava, vakergja akava lafi, akava manuš, vakergja šunen. Vakergja, phanlilo, vakergja, e dženeteskoro o udar. Ko adava momenti ko nakhla i dunjaja, vakerda mo dad, phanlilo jekh e dženeteskoro udar. I akana sigjarava adava te opravdinav so propustingjum, pa dikhava o dujto udar te na phanlol. A o dujto udar koj tano? I daj. Ja, osim tari daj, ne, niko, ja. A? Znači, adaleske trebela te sigjara amaro dženeti barem te dikha ki daj. Inšallah, akalestar ka la jekh šuži pouka, pa ka promenina nesave mišljenja amare roditelestar. O, me bi vakerava, me bi vakerava okolenge kaskere daja panda dživde tale, ma te muken len pe jakhendar. Neka dikhen len sar korkori pes so dikhena pe. Neka dikhen len lenda. Soske adava i talo jekh e Allaheskiri darba so e dajakoro, e čhaveskoro dženeti ke dajakere ko pre talo. Adava hem e dajakoro o mangipa našti zameninela le nikoj. Odoleske okova so momentalno nane, nakhle i daj leskiri dunjaja. Ov i talo stvarno čorolo ki dunjaja. Čorolo, apsolutno, čorolo. Nečko, fakiri. Te irana amen ko akava panda jekh gili, ako šaj, o phral o Mustafa, kova so me izuzetno ceninava le, poštovanava le, nek ovel sasto pe familijaja, Berivan. Dali ka šaj te, ako šaj. Šaj, ma to nane nisavo problem. Šaj, šaj. Taro Ibrahim Talci se sovea, neli? Ama giljavola i Sibel Džan da, neli? Da, tačno, i Sibel Džan da giljavola. O, i Sibel Džan giljavola, a o Ibrahim Talci kergja o filmi. O parče posle isto. Tačno. Allah, bukja hari pratinava len, našti našena mandar kova. Neli? Bujrum. Ja. Bujrum. Specijalno, znači, dži ko, pozdrav dži ko o Mustafa. Ja, specijalno amare phraleske koj so rodingja, ma te ačhol mazuni ov da, pa leske da, te kera leskoro kefi. Dağ başında bir gün gibi boynu bükük kalan yarim. Dikenlerim acılmadan yüreğime eken yarim. Bir kestana bağlanmışım. Ben kendimi hey unutmuşum, hey aşkım yine kahrolmuşum. Sevdam beni kül eyledi. Aşkım yine kahrolmuşum. Sevdam beni kül eyledi. Perivanım, o perivanım, gel kokulu ta ceylanım. Perivanım, hey perivanım, gel kokulu ta ceylanım. Ah, ağzına sağlık abicim. Sağ olsun abi, sağ olsun. Me nadinava deka uživingen akala duj sakja, na sumnjava ko odova deka amare dikhutne uživinge, o vreme nakhla, sigate nakhla, Nečko. Mange barem. Keda upitaj, znači, duj sakja, da. Oja, duj sakja nakhle, sigate. Sigate nakhle. Nečko, me tari mi strana mangava tuke sose kalbeja, inšallah, pana but berša te ove amenge sasto vesto, ake agjaar te giljave amenge, te ustrećina, te uživina uz te gilja, znači, pana but gilja te pišine, pana but gilja te ikale, tu na sian phuro, nego stvarno vakerava tuke, o Germancija tek akana počinena, najšuže berša i tane adala, više taro Vinda, znači, akana tek počinela o životo, sar so dikhea, akana o glaso stasinela, akana i tano pravo momenti, me ako pučava man, me bi predložinava tuke baš akana te de tačno gasi, te ikale gilja, te šaj te uživina kola tre gilja, baš ko akava stili sar so tu normalno najbolje kerea le. Tuke te familijake sa najšukar. Inšallah, Allah po rahmeti neka mukel upra tumende, upra te familijate. Te čhavende, te unukonde. Hem, me sigurno sum deka na ka ovel akaja posledna emisija. Deka, džanava deka pratinea amen, i ka dikha amen amen pale, znači, ko javera prilike, kote so hari poopširno ka kera lafi, da poviše pevačija, da isi ma namera posle akava, pale akala emisija Odova sium me, ka dikhav te kerav nekako uvek, jekh zajedničko emisija vavere pevačija, znači, po jekh pevači te ovel, pa duže neki harmonija, znači, te ovel, a te družina amen, jednostavno te družina amen, adava i tano, me na zaradinava pare akalestar, akava so kerava le, kerava le samo ake amenge, te ovel amen, te dikha amen, te posetina amen, te nakhava jekh šukar vreme, te družina amen jednostavno. Odoleske trebela respekti te ovel amenge asavko nešto so amare čhave ideologija isi len, jekh but bari so napredno ki asavke bukja, omogućinena e narodon te zbližinen len amare Romen so poviše hem poviše. Dali akana muzičko cenencar ili literaturno cenencar ili političko cenencar ili na Sport. Džanava, ama, sport da te narekujna soske amaro Sevgjuli tano jekh internacionalno čhavo so sarinenge mangela te kerel jekh šukaripe, a nae le ništo odolestar, mora te vakera amenge o realnost. Ama amenge tano pouka, te la le odova ko jekh ozbiljnost, hem te šaj zasikljova ko nešto. Sar, na primer, o islamijeti poviše vodinela pe emisije, hem te zasikljova, te ova po celost ko dini. Odova amenge but, but bitno, alo, ja? Em, me mora isto te navedinav deka ni tumenda na lena pare, me gostija da na lena mandar pare, nego avena kate besplatno. Znači, dikhen, akava sami ko niso način adresirimo ko adava humanost niso amaro, pa ne mora te oven uvek ko humanost parencar, šaj amen, akava da jekh vrsta i tano sar humanost, keda kerea nešto bizo pare, ta bi te šaj te narodo nekako te kede ko jekh than em te družina amen maksimalno. Agjaar, agjaar. Znači, odova trebela te ovel sarinen poštovanje, ako već nekaske vazdingjan o telefoni hem povikningjan le ki asavko nešto, me mislinava kaj trebela bizo nisavo razmisluvanje, te ikljova sarine ko susret, soske svako tumaro javno prikazivanje tumare znajnea so isi tumen, tano povod e narodonge so ka lel peske nekoj ki džepa te čhivel jekh šukar lafi tumendar, ili nešto te ovel leske šukar o šuniba tumendar. Alo, znači, ipak tano kotar ka vrtine, sa i tano pozitivno sa amare phralenge, amare narodonge, so te zacvrstinel amen, ma te ova sa nisava vera miletija. Super, zaključno, lafi vakergjan akana, me da ikerava ma adaleja, nadinava ma deka sine tuke šukar, akala duj sakja. Šukar. So družisale. Tuja mange uvek šukar. Tuja te phralea mange uvek šukar. Tuja mange saste, Allah te arakhel tumen, hem tumaro životo Allah, ko ka mangel šaj produžinel hem poviše kobor ko o Allah ka mangel, ne? Amin. Barabar tumenca, inšallah. Te ove mange pana epti sasto, jekh baro čest ine mange avdive, znači, so tu prisustvo sijan sine, znači, jekh doprinos dengjan ki akaja programa, bajragjan la ko akava nivo, sine amen dosta dikhutne da, ko so pozitivno komentara da, pa ki gilagjem da hari, neli, družisale maksimalno, pa te ove mange sasto adaleske, pana epti tuke, taj te familijake sa najšukar, pa dži ko dikhiba. Te ove sasto. Ko kraj samo ka pozdravinav sa amare phralen, sa amare dikhutnen so dikhle amen, momentalno so lele pumaro vreme, amen te pratinen amen, nek oven saste, Allah inšallah, akale bukjake ka nagradinel tumen, jekhe šukare delonca. Ne, pozdravinava e muzičaren, sa me amalen, sa me dosten, sa me prijatelen, sa o muzičara koj so šungje akava, koj so dikhle momentalno, koj so na dikhle da. Ma te zamerinen amenge so kergjam jekh buti, ne, jekh lafi, so apsolutno nisi zamerka, na mangava te iklol, mangava samo jekh respekti, jekh phralipe maškar amende te ovel amen muzičara. Amen samo te kerem jekh pridones, samo pozitivno kritike, ake agjaar ka vakerava akava, pozitivno kritike, ne moraš te promeninen, ako smatrinena deka nešto isi. Okej, ako na, nikomu ništa, amen Samo so šaj amen te pomožina sar popurane muzičarja, bujrum, šaj pomožina, sarine siem za, amare terne te džan angle, sve postaje mladima, adava tano normalno, ali ama, i bizi zamerka ka zamolinav sa me phralen, sa me muzičaren, ne, em pozdrav sarinenge. Te ove mange tu da sasto, pozdrav tuke da pana ti. Prijatno. Tu e sasto, selam. Pakivale dikhutne, akaja sine panda jekh emisija, znači, tari Odova sium me. Nadinava ma deka uživingen maksimalno, sar me so uživingjum. Znači, adava sine amaro gilavutno o Nečko, kova so šungjem. Keda u pitanje jekh šukar vokali, onda nane niso problemi. Šaj te gilavel pe i najphare da, znači, pevačka mogućnostija, šaj te potrefinel po tonija, tumen dikhen, me uživingjum, hem nadinava ma deka tumen tajsa ka oven isto ko pobaro broj. Ko 8 sati si amen, znači, jekh emisija taro Rio, ka oven, adate ka ovel amaro pretsedateli, znači, o Zoran Dimov, kova so ka kerel pe lafi taro IRU, znači, kola i tane aktivnosti taro političko, ajde, agjaar ka narekujnav političko emisija, nadinava ma deka ka oven odote, dokolku isi tumen interesa, oven saste, spodelinen akava live, isi tumen adava šajipa preku platforma YouTube, pa na bi te khuven, o linkoj tano već muklo, znači, šaj te khuven, hem te dikhen pana jekh puti emisija, te uživinen ko akala prekrasna emisije, sar so i ake avdisutni emisija, znači, e Nečkoja, hem panda but javer da pevačija ka oven amenge, znači, gostija, pritisninen ko adava linko, kaj so bičhalgjum tumenge preku YouTube, znači, te ka ovel tumen adava šajipa, te khuven direktno ko YouTube, klikninena, abonirinena i uvek oven ko aktuelno, znači, informacije, taka da nane te našaven ni jekh informativno programa. Manda na ačhola ništa javer, nego samo te zahvalinav ma tumenge pojedinačno, so sien sine avdive amare gostija. Hem dži ko dikhipa, dži tajsa. Oven saste pana jekh puti, o Allah, inšallah, neka nagradinel tumen, tumare familijenca. Prijatno, dži ko dikhipa.